Hello, nan dam tlang maw? Salai Thawngpi ka si. I Nehemiah a lungput thu thawn pehpar in kan peh sal ding i, kannih Laimi hi a tlangpi thu in biaknak minung kan si ti thei kan si. Ziangahtile biaknak lamah hi 80% lai cu kan thinlung kan ret i, leitlun lam thu ah hi 20 hrawng lawng hi kan ruahnak kan thinlung kan ret. I himi ruangah kan khuatlang khal ṭhanso ding tluk in a ṭhangso thei lo ti sehla a sual lo ding. Ziang ruangah tile kan ruahnak, kan sumpai, kan thilri hmuahhmuah kha biaknak lamah cu siang zet le thatho zet in kan pe thei nain, leitlun hnaṭuannak lam, uk awknak lam, mino hnaṭuannak lam ti vek ah cun kan pe siang lo. I himi thu thawn pehpar in khuate lam kan dinhmun kan zoh pei ti. Tahṭhimnak ah kawhhran lam hruaitu pawl khi zoh uhla, kawhhran meeting lamah siseh, kawhhran hnaṭuannak lamah siseh, an phur zet ding. Ziang ruangah ti sehla cu kawhhran ah cu paisa tam zet a um. Paisa tampi a um tikah hnaṭuan a nuam. Paisa umnak ah cun hnaṭuan a nuam cu maw? Tahṭhimnak ah, khuate pakhat ihsin ramleng i a fehmi minung 20 hrawng an um. Thlakhat ah ting 10 cio va hlawh bang hai sehla minung 20 cu thlakhat ah ṭhen 10 ṭhen khat an rak kuatmi hi ting 20 a thleng ding. Khatikah kawhhran ah cu thlakhat ah ting 20 sumpai a lut thei tikah kawhhran hnaṭuannak ah hi a nuam. Curuangah mi tampi cun Pathian hnaṭuannak lamah tla hi ziang ruangah Chinram ah Pathian hnaṭuan hi tluk lawmlam in kan tam ti sehla hnaṭuan dang a um lo tikah Pathian hnaṭuan hi pumcawmnak ṭha bik hna pakhat vek ah a cang thlang i himi ruangah tla a si thei. I leitlun lam hnaṭuannak ah cu biaknak lam vek in kha ṭhen 10 ṭhen khat pek a um lo, thawhlawm ti vek pek a um lo. I tu tahṭhimnak tui ka sim vek in ramleng ah kha minung 20 an um i ṭhen 10 ṭhen khat ah ting 10 an ngahmi sung ting 1 kha thlakhat thlatin te siang zet in an pe siang thei ding nain khua le ram hnaṭuannak hrangah nikhat i an hlawh man kha thlatin te rak kuat uh ti sehla cu an duh lo tla a si thei. Khavek kan ruahnak ruangah kha kan khua le kan ram sersiam ding zat in kan sersiam thei lo. I Nehemiah khan a khua a zoh sal tikah ziangmi kan rem ding ti kha a phunphun a zoh i a mipi pawl thawn thatho lungtho zet in an ṭuan. I khami Nehemiah in an khua an rem lai ah khan ral tla tampi an nei i hna hman ṭha tin an ṭuan thei lo. Khat lam in khua remnak hna an ṭuan i khat lam in raldonak ding hriamhrei keng phah in khua le ram sersiam an si ti kha hmuh thei a si. Sim duhmi cu khua le ram ṭhat kan duh a si ahcun biaknak lam i 80% lai kan lungput kan fehmi kha ṭhum deuh in kan khuatlang hrangah tla a tahṭhimnak ah biaknak lam kha thupi tuk i kan ret a si ahcun 50 50 hrawng tla feh thei sehla. Tahṭhimnak ah biaknak lam hna kan ṭuan ding tiah a burbur in kha kan pok ciamco i thatho lungtho zet in kan ṭuan paih vek in khuatlang hrangah tlang hna kan ṭuan ding kan ti tikah tla thatho lungtho zet in suak paih sehla. Khavek in kha khua le ram hrangah hna kan ṭuan a si ahcun kan khua le kan ram tampi a ṭha thei ding. Tu tahṭhimnak ah Lai khuate lam khi khuasung lamzin a ṭha lomi tampi a um. A ngaingai ti ahcun kan khua kan ram ah lungto tampi a um. Kan khua in hna lungto kan la thei, khami lungto in kha khuasung ah hna tampi ṭuan thei si. Ramleng ihsin vunnel leinak le bilatmi leinak in rak bawm a si ahcun khatin khuasung i kan thazaang le ramleng i sumpai thazaang kan kom ding i kan khuasung i lamzin khi cozah i bawmnak ṭul loin lamzin ṭha tein tuah thei ding dinhmun khi kan si. Khuasung lilawn ti vek, khuasung i lilawn ti la kai bak kan ti pei cu ti step pawl khi, khi vek pawl tla khi ṭha tein tuah thluh thei khi si a har lo. Asinain ziang ruangah kan tuah thei lo ti si tui ka sim vek. Biaknak lam lawngah kan thinlung a um i hi vek khuatlang ṭhansonak lamah kan thinlung a um ngaingai thei hrih lo. Himi hi kan rem thei lo ahcun ziang vek in Chinram a ṭhangso ding, Chinram a ṭha ding, kan khua le kan ram ah kan lian ding ti ve rero khal sehla a ngah lo ding. Ziangahtile a thu le a taktak i kan ṭuanmi kha a bang aw lo. A thu lawngah Laimi cu kan cak. A thu in cu sang zet in kan ruat, leitlunpi hruai thei ding vek dinhmun hman in khi a sim kan um ding. Kawlrampi ah tamada kan ṭuan ding ti vek tiang in a sim kan um ding. Asinain a ngaingai kan ṭuannak ah kha kha vek a rak si lo. Biaknak lam hlir lawngah kha kan ruahnak a feh, kan sumpai a feh, kan thazaang a feh thluh. Leitlun khuasung ṭhansonak hnaṭuannak ah kha kan sumpai a feh siang ngaingai lo, kan thazaang a feh siang ngaingai lo. Cutikah a hmaisa sawn i ka rak sim vekin khuate pakhat ah biakinn pathum cu ṭha zetin kan sak thei nain, biakinn panga cu ṭha zetin kan sak thei nain, khuabawi uknak zung hman a sak thei lomi miphun kan si lai. Curuangah kan miphun ṭhangso dingin cu kan ruahnak rem hmaisa a ṭul, kan khuaruah dan thleng hmaisa a ṭul, kan ruah dan le kan khuaruah dan thleng hmaisa loin khua le ram sersiam thei a si lo. Curuangah Nehemiah lungput vek rori nei in khua le ram sersiam duhnak thinlung nei dingin zir hmaisa uhsi ti kha tuiṭum ah ka lo hlawm duh haimi si, tampi ka lungawi.